fai o e fia nei tai au. Alama mai amene. Amene. Ia ole tai au le nei, ole tai au, ole manu malo. Ole aso sa foi le nei, ole fai unga. Ole vai yaso, ole fai tau aina, ole ngangana sa moa. Alama mai amene. Amene. Ia ole nei tai au. Wa tapena ina masau ni ele team ni pesi-pesenga. Ina ia mawalunga ina di inga ole tua. Mana pe atatu tulai mai nei tai au. Ile mena te alala mai ai. Why don't we all be upstanding wherever it is you're watching from, and we're gonna sing this song together. Tatu pese pa atasi mai le pese le au fio poto mai. Di ia leli. Ya, tatu pese mai tatu pese na amatai tatu sauninga nei tai au. Ala mai amene. Amene. Le au fio. Le au fio poto mai. Tatu si le fa pitai mua mole vinga. Ya Yesu lo tato matai. Awao ya ua mafuai. Ne mafuta malene ua fai tato fia. Yesu ua fata simai. Le au fio poto mai. Tato si le fa fietai mua mole vinga. Ya Yesu lo tato matai. Awao ia ua mafuai. Le mafuta malene ua fai tato fia. Yesu ua fata simai. Ya pati lima mai se mai lau siva. E matama fielato ua faonaina. Ua suia nei ole olanga. Mo siva nei faaleanga ma ua o fia. Yesu ilau faolatanga. Siva mai laia, siva. Hey. Yo, atamai. Ia leli. Siva. Atamai. Tato pesi fata siai. Tato tumawia. E peola polo ya kalatia ia faamalosi. Nganu e pe amale fia. Tu lau taleni. Ia tu lau taleni. E tau tua e pe amoia. Le tau langa ola. E mali e pe alama mapaia. Oh ya pati lima mai se mai lau siva. Io e matango fielato ua faolaina. Ua suia nei ole olanga. O siva nei faleanga ua o fia. Yesu ilau faolatanga. Momoli atuia ilunga. Le fa fitai malevinga. Ona ole alofa. Matautia le atua le tama. E peola salo ya talita. Ilunga ole maunga oha. Kila e te faya mea sili. Mamanu malo aile ali. Ya pati lima mai se mai lau siva.
matou peso le asa o ai le nei tai au whaingoina. Tau Sisi. Written by the King's House Church in Napier. Pastor Aila Ola'u and Pastor Nancy. We thank you for this amazing song and we're going to sing it this morning. We hope that it blesses your heart. Tātou pepesi whatasi ai. Tau Sisi. Tau Sisi le mena te iai. Tau Sisi le maluenga le atua. Vi ia le ari. Hallelujah. Tau Sisi malo atua. Ya o mawaina le mea na mana awina ya une. Tau Sisi malo atua. O te mawhai a mea umaona o keriso. Tau Sisi malo atua. Ya o mawaina le mea na bala awina ya une. Tau Sisi malo atua. O te mawhai a mea umaona o keriso. Te le manatu tau mawhai, fia mai lo matai. O le whai maluenga e le ai, se mea mai. O ia, na te vai tonu ina, na ngā whionga pa ia. Na te vai tonu ina, na ngā whionga pa ia. Tau Sisi malo atua. Ya o mawaina le mea na bala awina ya une. Tau Sisi malo atua. O te mawhai a mea umaona o keriso. Sina lava le whanua, le ase au whainga luenga. O loo wala o le matai, i sana au whainga luenga. O a ulele, Ta pena lo loto mo le tātou tapua inga le nei tai au. O wole whatanga whaia, tu uaino ato atoa, church family and anyone tuning in this morning, we're going to get ready for worship. Open up your heart. Let's focus everything we have on God this morning and let's give Him the glory. Tātou pese mai le pese lea, e angi,
le matangi. Hallelujah. Le mamalu lava oi. E sili lava oi. Hallelujah, Jesus. We thank you. Oh
Avatu so whaafitai le tua le nei tai au. Why don't you give him some praise this morning? Just thank him with a few words. Le nei tai au. Avatu ai so whaafitai le tua. Tuatu le minute e tasi. Give me 1 minute this morning. Just say some words of thanks to him this morning. Hallelujah. We thank you. He always tapua inga le nā le atua i le nei tai au. Tuina atu ia te oe pau o se mea o mato mawhaia i le nei tai au. Ia vi ia ai lo suafa e sini sini i suafa o malava le atua. Whaafetai le nei vai aso i o whaamonianga i te tono o mato a inga. Whaafetai i le nei vai aso i o whaamonianga i te tono o si o mato e kālesia. E ui na mātou vāvā mamau le tua. Hei loo e ngā nue mai pēr i te tōku mātou e kalaisia. Le tua whaafitai o nau whaamunianga i si o mātou atu no pele o Samoa. Le nei vai aso o mātou whaatau ai nā i le mātou ngana. Se taimi fo i o le vai aso fau mana tua ai fo i le tūto atasi o si o tātou atu no Samoa. Whaafitai le tua i o whaamia. Siri siri ese la mo oe, e mamalu oe, e matamutia la mo oe, e ofo ngia loa lofa tama mo i mato, o la ngona na i le nei tai au le tu. We thank you, Jesus. We thank you for your blessings, and we give you praise and glory this morning for who you are. Praise you, Lord. Whaatasi mai oe, e fuafuanga o tutoe, ma polo kalame o le mātou saunima, i le nei tai au, o le vi inga e whaafuhi ati oe. A la langa whana o le tu. Amen. Ia lele. Whaafutai mo le tātou tapua inga le nei tai au. We thank you, church family, and anyone who's tuning in for worshiping with us today. It is a blessing to have you join with us in worship. Stay right there. We'll be hearing from our senior pastor with a word of encouragement very soon. O le tātou anga i atu I se isi mai a tāua o le tātou sauninga I le nei tai au. O le upu wholafola a le tua. That's it from the worship team today. God bless. Ma ia manuia le toenga o le whaamana tuina, o le vaiaso, o le whaatauaina, o le ngangana Samoa. Whaamanuia le tua.